Oh, yummy. Baby. Siya? Misha? Forest. Di nakita ha, bawang. Bawang Bridge. Magba-vlogger lang kita yan ah. Di nakita ha, bawang. Bawang Bridge. Wala. Hala, makaradlok man yan. Makarit. Hindi pa kami na okay. Ulog na double. Raisin dali kay bay may motor na umagi. Ayaw po. Uy, makuha niya. Mautudlay na rin eh. Ayaw. Namasyada kami nga di Habawang Bridge. Naglakat-lakat. Upod ko na akong baby. Ngahin Kuya Raisin. Yan na, mabalik na kami nga di Hadusi. Human na kami mag-walking. Nag-walking, waringan kami balhasi. Kuya Raisin. Misha. Hoy, ganyan na ka mo. Ano, mahal na kita. Mun mga upo, diri pa na uli. Ani anak, diri pa na pa. Titinangis sa may itong induduso. Ay, naku, Diyos ko, mauli na kami makapoy pag linakat. First day. Charot. Bye-bye. Ano na? Mag-goal na?